Konsellu Ministru hasai ona rezolusaun hodi kria ekipa ministeriál ida akompaña prosesu konstrusaun Sentru Konvensaun Internasionál foun. Kestaun ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista, bainhira remata halo enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru hateten, kompañia ne'ebé atu halo husi Malázia, no na'in ba kompañia promete ona sei hala'o remata no inaugura iha loron 20 fulan Maiu tinan 2028. Ó Prezidente, ha'u informa katak horiseik imi hasai rezolusaun ida hodi kria ekipa ministeriál ida hodi bele akompaña prosesu konstrusaun Sentru de Konvensoens iha Portu Dili ba 2029. Diretór, husi kompañia, sira promete katak sira hakarak, sira husu 20 de maio ne'e atu lansa primeira pedra, i tinan rua, 20 de maio 2028, inaugura. Tanba ne'e maka, komu buat boot, lalais, iha ita arranja mós ita-nia ADN servisu hela, maibé kuandu buat boot hanesan ne'e, ita sei iha mós konsultór ida estranjeiru ne'ebé hatene, akompaña prosesu. Iha loron kuarta ne'e Konsellu Ministru hala'o sorumutu iha Palásiu Governu no aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, kona-ba kriasaun Komisaun Interministeriál ba akompañamentu projetu konstrusaun Sentru Konvensaun Internasionál. Emerenciana Pinto, STL News.